Merci. Encore du rythme. La prochaine fois, ça sera tafsut n 80. Ça sera Lezzayer d tamurt-iw, tamaziɣt d tameslayt-iw, bɣun qqim. Ça sera hommage à Mammeri. Ça va être prochainement, inchallah. Aujourd'hui, on va danser. D'accord ? Merci, à la prochaine. Merci, Massa Bouchafa. Afus ara, s'il vous plaît, Massa Bouchafa. Plus fort, plus fort, plus fort, s'il vous plaît. Bla ma nettu argaz-is Muḥend Bouchafa, atan dagi, netta i s-yettarun isefra. Tenna-yas ma tufiḍ a gma xir-iw, mais waqila yufa tayeḍ nettat. Afus i Muḥend Bouchafa, s'il vous plaît. D argaz ameqqran, il travaille dans l'ombre, mais il fait beaucoup pour la culture. Merci pour ces beaux textes. On peut faire une petite photo ensemble ? Ah, bien sûr. Afulard-agi. Massa Bouchafa, le 19 janvier à Argenteuil, avec un plus long passage, avec beaucoup de chansons spéciales Yennayer, Tafsut, Artsmi, Tanemmirt a Massa, afus ara, s'il vous plaît.